Semtirnak bung 3. Cun Pathian ih tuahmi hmuahhmuah lakah rulpi cu a hrokhrawl bikmi ramsa a si. Rulpi cun nunau hnenah, "Hmuan sungih thingkung pakhatkhat ih rah nan ei lo pei, tiah Pathian in a lo ti ngaingai maw?" tiah a sut. Nunau nu cun, "Hmuan sungih thingrah hmuahhmuah kan ei thei ko, asinain hmuan laifang ih a ummi thingrah cu kan ei thei lo, ziangahtile a cuih thingrah cu nan ei lo pei, a tham khal nan tham lo pei, nan ei asile nan thi ding a si, tiah Pathian in in ti," tiah rulpi cu a ti. Rulpi cun, "Cutin a si lo, nan thi hrimhrim lo ding, nan ei asile nan ei ni in nan mit a vang ding ih amah Pathian vekin a ṭha le a sia theih theinak nan nei ding ti kha Pathian in a theih cia ruangah a lo khamnak a si," tiah nunau nu hnenah a sim. Cuticun nunau nu in hmuan laifang ih thingkung mawizia le a rah thawt dingzia cu a hmu ih fim cu ziangtluk duhnungza so a si ding tiin a ruat. Curuangah thingrah cu a lo ih a ei. Cuih hnuah a pasal a pek ih anih khal in a ei ve. Thingrah an ei ṭheh vete in an mit vang in theih theinak an nei ih lawngte ih um an si kha an thei aw. Curuangah theipi hnah an ṭhi khawm ih an hup aw. A cuih zanlam simnem ah Bawipa Pathian cu hmuan sungah a ra. A rat thawm an theih tikah an hnen ihsi in hmuan sung ih thingrul lakah an relh. Cutikah Bawipa Pathian in mipa cu a ko ih, "Khuilamah so na um?" tiah a ti. Cupa in, "Hmuan ih na rat thawm ka thei ih lawngfangkheh ka si ruangah ka thin a phang ih ka relh a si," tiah a ti. "Zo in so lawngfangkheh ih na um cu a lo sim? Thingrah ei hlah aw ka lo timi na ei maw si?" tiah Pathian in a sut. Mipa in, "Ka hrang ih na tuahmi nunau in thingrah cu i pe ih ka ei a si," tiah a ti. Cule Bawipa Pathian in nunau nu hnenah, "Ziang hrangah hitihin thil na tuah?" tiah a sut. Cun nunau nu in, "Rulpi in in bum ih ka rak ei a si," tiah a ti. Cun rulpi hnenah Bawipa Pathian in, "Nunau nu na bum ruangah cawhkuan ka lo pe. Ramsa hmuahhmuah lakah nangmah lawng in hi camsiatnak hi na tuar ding. Atu thawk in a bok in na vak ding ih na nun sung hmuahhmuah na ei ding rawl cu leidip a si ding. Nunau thawn ka lo ral awter ding. Na tesinfa tiang in nan ral aw ding. Na lu a lo subek ding ih nang in a kedil na cuk ding," tiah a ti. Cun Pathian in nunau hnenah, "Fa na von tikah na harnak cu ka ṭhanter ding. Na hrin tikah a natnak cu ka karhter ding. Cuicing in na pasal cu na duh thotho ding ih a lo uktu a si ding," tiah a ti. Cule Pathian in mipa hnenah, "Na nupi thu na ngai sawn ih ei lo ding ka timi thingrah na ei ruangah leiram cu nangmah ruangah a siatserh a si. Na pumcawmnak ah zonzai zet in na nun sung hmuahhmuah na ṭuan ding. Leilung in hling le so le hrampi a phunphun a suah pei ih culak ih a keumi hramrawl na ei ding. Leidip ih tuahmi na si ih leilung ih na can sal tiang na nunnak hrangah na thlan hri put in hna na ṭuan ding. Leidip ih tuahmi na si ih leidip ah na cang sal ding," tiah a ti. Cun mipa in a nupi cu minung hmuahhmuah ih nu a si ding a si hrangah Evi tiah a ko. Cule Bawipa Pathian in Adam le a nupi hrangah savun hnipuan a tuahsak ih a hrukter. Cun Bawipa Pathian in minung cu a ṭha le a sia thleidan a thiam zo hrangah kanmah vek a si zo. Nunnak thingkung ih rah ei sal in kumkhua in an nung pang ding, tiah a ti. Curuangah Bawipa Pathian in minung cu a semnak leilung thlo dingin Eden hmuan ihsin a dawi. Pathian in minung cu a dawisuak ih nunnak thingkung kiang ih zohman rat ngam lonak dingah hmuan ih nisuahnak lamah cherubim le tle zukzo ih a her aw luai lomi ralnam a ret. Semtirnak bung 4. Kain le Abel. Cun Adam le a nupi Evi cu an pawl aw ih Evi cu nau a keng, fapa a nei ih, "Bawipa ih bomnak in fapa ka nei a si," tiah a ti. Cuih hrangah a hmin ah Kai a sak. Cuih hnuah a naupa Abel a hring sal. Abel cu tuukhal a si ih Kai cu lothlo a si. Caan a hung rei deuh tikah Kai cun a lo sung ih a suakmi rawl pawl kha Bawipa a pek. Cuih hnuah Abel khal in a tuufate suak hmaisa bik pawl a that ih a sa ṭhatnak bik Bawipa a pe ve. Abel tlun le a pekmi parah Bawipa cu a lung a kim zet. Asinain Kai le a pekmi parah Bawipa cu a lung a kim lo. Cutikah Kai cu a thin a heng ih a mithmai a sia. Cutikah Bawipa in Kai hnenah, "Ziangah so na thin a heng? Ziangah so na mithmai a siat? A ṭhami tuah cila cohlan na si ko ding. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ruangah sualnak in min nangmah neh dingah sahrang bangin sangka in a lo bawh, uk a lo tum. Asinain na neh hrimhrim a ṭul ding," tiah a ti. Cule Kai in a naupa Abel hnenah, "Hramlak ah feh uhsi," tiah a ti. Hramlak an thlen tikah Kai in Abel cu a zon ih a that. Cutikah Kai cu Bawipa in, "Na nau Abel khuiah so a si?" tiah a sut. Kai in, "Ka thei lo, ka nau kilkhawitu ah zo in so in tuah?" tiah a let. Cun Bawipa in, "Ziang hrangah hi vek ṭihnungza thil hi na tuah? Phuhlam duh ih a aumi aw bangin na naupa ih thisen in leilung ihsin i hun ko rero a si. Atu ah nang cu camsiat na si ih hi na umnak hmun ihsin dawihlo na si ding. Ziangahtile na kut ih na suahmi na nau ih thisen cu ka ang tahrat ih donmi vekin leilung in a hawp zo a si. Rawl na cin khalle leilung in zianghman a suah lo ding ih umnak inn nei loin mi vakvai na si ding," tiah a ti. Cutikah Kai in Bawipa ih hnenah, "Hremnak i pekmi cu a na tuk. Hi ram le na hmaika in i dawihlo ih tlunah leipar ah hin inn nei lo le mi vakvai ka si ding ih i hmutu pohpoh in in that ding," tiah a ti. Sinain Bawipa in, "Cutin a si lo, nangmah lo thattu cu a let sarih ih phulak a si ding," tiah a ti. Cuih hrangah Kai cu a hmutu pohpoh ih an thah lonak dingah Bawipa in a parah hminsinnak a ret. Cuih hnuah Kai cu Bawipa ih hmaika in a tlan ih Eden hmuan ih suahnak lam Nod timi ram ah a um. Kai le a nupi an pawl aw ih a nupi cun nau a keng, fapa a hring ih a hmin ah Enok a sak. Cule Kai cun khuapi pakhat a to ih a fapa ih hmin suang in Enok a sak. Cun Enok in fapa a nei ih a hmin ah Irad a sak. Irad ih fapa cu Mehujael a si. Mehujael ih fapa cu Methushael a si. Methushael ih fapa cu Lamek a si. Lamek cun nupi pahnih a nei. Pakhat cu Adah a si ih pakhat cu Zillah a si. Cun Adah in fapa a nei ih Zilbah tiah a ko. Jabal tiah a ko. Jabal cu cawkhal pawl le puanthlam ih a ummi pawl cithlahtu a si. A naupa cu Jubal a si ih tingrisit le phirivau tumtu pawl cithlahtu a si. Cule Zillah in fapa a nei ih Tubal Kai an si. Tubal Kai cu thir le dar sosel pawl cithlahtu a si. Tubal Kai in farnu cu Naamah a si. Cun Lamek ih a nupi pawl ih hnenah, "Ka nupi Adah le Zillah i ngai hnik uh, i thawi ruangah tleirawl pakhat ka that, i tuahmawh ruangah mi ka that a si. Kai a thattu parah let sarih ih phuhlam a si ahcun kei i tuahmawhtu cu let sarih in phulak a si ding," tiah a ti. Cun Adam le a nupi cu an pawl awk sal ih fapa pakhat an nei. "Kai in Abel a that ih a ai ah Pathian in fapa in pe a si," tiah Evi in a ti ih a hmin ah Seth a sak. Seth in fapa a run nei ih Enok tiah an ko. A cuih thawk in minung pawl in Bawipa cu a hmin ko in an biak.